ma tai e tua. E ia lo leo whatauwa e whai masui e la fionga te whono. Mana malu i tātou a inga whapera fionga whautalai. Tui a pai kule. Whenua e atuai i la sunga tofi i lea fiatu. La sunga le li whai kule. Wān whamoa ni whiaki roa. Lori tātou Fonotatalo. Nā lori toa, nā lori usai. Nā lori soi whomawia. O te whatalofa atu foi, ma o wholofa atu. Ma ia o tātou Aiga. Wān pai a inga mtapau tupu mkimari. Ia wā Aiga malatu tamo tama foi malatu Aiga. Aole usonga tu mua mapura tu au malatu. Whawhero e tuai lo tu paia ma walunga nea fiatu. O mawhai o no tō awhio mai, ma tala mai au. Ia wāna tātou whamoe moe, tātou te tuu i atua, o tātou Aiga mo tātou whamoe. Ia wā, te nei mai tau ma tātou ngofu ai. Mea ia, so i whamawia ma le lagi e pā. Nei a fiatu. Nā nganga maurunga, ia, ala patuia na usunga topi, usunga le tatai nea fiatu. Ia wā ni inga ma tātai o tātou ni kasira nai. Tātai, te leinga mau, te inga lulu moenga, te lawa le whongai, o tau moli o le tātou Aiga, e ne whiawhi. Ai o maia, te tātou tā puai le atua. A wā ua whapea lava, na lofa mai o le atua i le larolangi. O ia u mai ai lona tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi, whātua ia te ia. Ia maua e ia le ola e whawhau. Atu te talo mo le nganga. O maea whe au matiu te o le nei aso lo mātou atua. O lau o fio lava o le mata i sau, o le atua alofa ma le alofa muti vana. O mātou poto mai o lou Aiga, e whai masui o lou atunu. Mātou te si atu le vi inga o le whamanu ma le whanitanga i la ua pio i le nei tau pia. O i mātou lava o tangata i ngao i le mamalu o la ua pio. O mātou mua i o atu ia te o e nganga pa ia. Te i taitolua ina i mātou taito tasi. Ina ia mawhai ai o no mātou whaia le nei tāpua inga. E mā lia i lau whafonga. Ono mea mo oelo mātou o tua e whawawau. Ma mātou te tano lea nganga pa ia. Whio mai tātou ma oele ni. Pia whi ono Iesu Keriso lo mātou ali ma lo mātou whaola o te taloa. Amen. Lea tātou amata nei tāpua inga. I le pese o saunia amaea. O le tungal whaipule. A masina lupe o le awhaita wina tātou tusi pa ia li nea fiafi. O le pese o saunia. Oh
O a fionga pa ia le atua ala mailan tu pa ia. Tatou te whaitau ma whaalongolongo ia. Tu si filifilia ile ne fiafi o le ne asto. O maua mai le evangelia Ioane. Ilona matau pu mua. O te whaitau ina le whai upo e sifu malwha se e whaangata mai le whai upo e sifu malwha. Ioane ilona matau pu mua. Whai upo e sifu malwha se e whaangata mai le whai upo e sifu malwha. Au ia inisio e ni tu spaia tātou whaitau whātasi. Pāwhunga maia o a fionga pa ia le atu. Ua liu tino tangata le upu, sa mau fo yo ia ma tātou, ua mātou mata mata ilona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e toa tasi o le tamaa, ua tumu o ia i le alofa tu noa ma le whamaon. Ua moli mau Ioane ia te ia, ma alanga atu, o ia le nei sa au whai atu ai, o le muli mai, e siri o ia ia te au, awa o ia na mua ia te au. O lona tumu o maua ai e tātou umalava le alofa tu noa, e wha au popo i le alofa tu noa. Awa na tu ina mai e mose le tu la fono, a o le alofa tu noa male mea moni, mai ai Yesu ke riso ia. E le iwa aia lava le atua e se tasi, o le alo e toa tasi o lo i le fata o le tamaa, o ia wana faa i loa mai o ia. Pa manuia tele mai le atua e ala le tātou whaitau ma faa longolongo, i nisio ana fionga pai. Ia tu mau pe ia te ia lona lava viinga. Nei maso uma se ia o le whaavavau lau. Amen. Le alo i toa tasi, o lo i le fata o le ma. Tātou ifo, ma te talo i le atua. Le tua sisiri e se lo mātou ta maa lofa e whaavavau. Le tua lava la u fio, o le amatanga e o lava i le ngai taanga. O la u fio le tua foa, na e ta pena ino ai le lanolangi ino na mātangu fie ma lo le ato atoa. Ma tu ina i ai le tangata e whai ma pale ali o au ngā luenga. E wilava o le tangata na pa ui le angasala. E ta pena ina ai le wha o le tanga ina ia lua toi mafuta ma le tangata e wha wawau. Mātou poto i le nei a fiafi. O i mātou e filifilia o se ainga e tasi. I se wha tuanga e tasi. I le nau ta inga e tasi. Mō lou fina ngalo le atua. Pāwhitai le nei aso. Ma e a whi au matiute ma ngā luenga sa whengai ma o tangata ma lou atunu. O taitai i a lātou tō whinga whātaitai. Au whai ngā luenga iau tō whinga i te whi au matiute sa whengai ai. A meise fo i le ali i le au tautua e whaatino lo whinangalo malau a mea tonu. Ai a mātou whanau i a o aonga. Pāwhitai o lea o mātou mapuane mai lava singa o le nei aso. Vi ia oe lo mātou o tua e whawawau. Mātou sanga whawhitai le ali e pe a mātou manatu le nei fo iaso le mātou ngō fia o le fōwhoanga ma le mea lofa na e au hoa i mo i mātou. O lo mātou tofi o si o mātou o tunu. Le lanu lau awa ai maise o mea alofa na e tuuina i ai. Mo le tangata e soifua ma ola fia ai le li e. Le ngata i le nā, a o mātou tofi e ala, e mātou tū maanga, e siri ai le li e le fatuna e tato, la o fio o lo mātou whawai papa le li e. E ifo maturi vai uma iai, le nei atunu umo oe lo mātou tua. Whawhitai, lea whaasino manga, ma lea tofi, ma lea whamanu ianga le li e.
O mātou sanga whawhitai le atua. Wai tali tonu o loo whapena, o mātou ainga, o nuu mawhio anga, o itu malo lo tāpua ia o mātou whaiva. Le ngata, sāpua dei, a o atu nuu e mamau le ali ie. Pe lava le mea o lala ma papa a ai, le Samoa, o lo teu lava le fatu, ma tuto le anganga alofa mo lo atu nuu mo tangata le ali ie. Mātou whawhitai, a wai le tupu so e le tupu pea ia tu langa le ali ia whawhitai i le loto atua ma le loto alofa o tangata tu mau e pele whaatua i ate o e matali tonu o e lava lo mātou atua e whaavavau mātou whawhitai le nei fo i aso i o taitai o le malo taitai o le e kālesia ai maise taitai o le atunu le ali ia i le pule mamalu a li mwhai pule. O lo tu matila lo alofa ma lo wanga le lei le lato whatou faaleaiga. Maua i pea le to fi le mu i te tonu si o mātou atunu nei. Ai mai se foi le ali ia e a mātou wa ai taitai o le larolangi e uia na lutia i so se meo lo tutupu i le soifanga ma le ola. I lava singa e mai se lui tau le ti apolo. Peita e o lo iai lava lo file mui mea uma mātou te iai. Whawhitai tele le atua. Pe a mātou manatu i le fōlaunga tau a mata o le nei tau sanga e uina tutia. Whawhita uli malu tau le ali ie. A o lau wha manatu o le malosi nā o le ti apolo o lo mātou iai. O le ai ase tasi mātou te sulu iai o nā o lau a fio. E me whai ai o na mātou whina wina. Tu li te apolo mana mai leile li e mātou sanga whawhitai no lo tu mau le file mu isi o mātou atunu nei mātou te talo whaitau fo i le nea fiafi i au a fionga pa ia whamanatu mai o e lava o le atua o le upu na liu tino tangata ina ia toi maua le mafutanga malau pio li tangata nga sala au wale vea lava lea tong yola na e tapena ina e ala ilo walo i Yesu Kiristo na ia toi maua ele mafutanga ma oelo mātou atua e whawawau. Mātou sanga whawhitai le atua. Ele ngā luenga lilo alo wa nganga pa ia ngā lue pēa i a te mātou i lea aso ma lea taimi. O ia lava o lo mātou whesoso ni sili. A wai le aise mā losi mātou te e ai le ti apolo mana a upenga a ngā luenga wha. Ele peti ailu mātou while mu. Au a vea lava le angango lau fio e musu ia so ni ina lo mātou vai. A lo mātou ngau pale anganga le. I whawhitai teli. I lea mea alofa tā ua mo i mātou le atua. Sidi la mātou talo whawhitai le nea fiafi. Le tongi ola na e ta pena ina. O loa lo pelo i Yesu Kiristo. O ia lava o le puluvanga o. Toi mawhana i le mawhatanga lau fio le atua mamalu. Ma le tangata nga sala le ali. Mātou te talo, pi ia oe whawawau, whawhitai lo walofa ma lo wanga lele. E tu maule vi inga ia te oe nei, e iau oe le whawawau lau. Oe mātou o le tangata nga sala le ali. A mātou i whonga, e nea fiafi waloa na e sila. Fia o mātou tangata taito tasi. Oe mātou lava o tangata, e se ma whaale tonu, ma ele sao i numo lau. Pai ina mātou i whaasosonga le te apo. Pai ina i mātou i o mātou manatunatunga. Pai ina i mātou le te apolo. I le tuina nau o mātou mata. I le anga salo mātou loto e maise, le whiita ngai o mātou mafau whaunga le li. I mātou lava o tangata, o le fotu le anga māse sei le li. Te leo mātou whale tonu, te leo mātou leu maanga sala, o mātou whanau nau, le maliu o lo walo i Yesu Kiristo, ina ia mamama mangalo e mātou. Mātou manatu, i au to whinga we au mai. To whinga whataitai, to whinga whatau tua, ai maise, to whinga whatau si mea lau fio le li. O mātou lavo tangata le whamaoni. O mātou manatu whapito i nisi taimu. O whapito le lei mo i mātou le li e sili ai. Wa le avea le tofi e lofa ai i lau fuafuanga. Ai u whaasili ai lo mātou le lei. O mātou whiwi ia.
o mātou fia tau ua le li ie, o mātou fia mau o lulunga. I au tō whinga le atuai. Mātou te tālu. Sila alofa i o mātou vaivainga faaleaiga. Mātou whātou ese ia te oelo mātou o ielo. Pamangalo lo mātou vaivai. E le mawhai ono mātou tōlau ina se mawhale tonu maa leu le tangata. O nā o la ua fio lava e sisila e tauia ino mātou whaleo mon mātou whātua tuang. E te alofangia pamangalo mātou whale tonu. Se manga sala vele toto Iesu Keriso lo mātou walima lo mātou whaolo. Ina ia mama ai lo mātou whale tonu. E tuwae lo mātou watua tari mana. O manu ia fo i mai ate o e siri lehei mea uma mātou te whananau i ai. Lo mātou te talo lea i le nei a whiafi. Mātou o atu i lau fio ma le whanau nau ta inga. Se i e sila alofa. O fofonga alofa ia te mātou uma lava taito tasi. O au na nei o au taitai. Ai maise la mātou mawhitanga. Ma sa mota puai. I nei mātou nue mamau. E li elo mātou watua. Te Efesos o ani. Pamanuia ia te lato uma. Pamanuia lo lato soifua foina mo oe mo lo finangalo. Pamanuia ia i lato o lo tautuahina o tangata le ali. Toto le fatu le alofa. Toto le fatu le wha maon. Toto le fatu le tausi lau ami o tonu o wā o le manuia lea. O tangata nei ma le lumana. Mātou sanga te talo le ali e o mātou utua. Nā wasinga o le nei tau sanga ma le fōlaunga alo atunu. E leo pose dilo i lau. Tuinga wa iai, malui tau wa iai. Ai maise, le mautonu wa iai. Taita inga ma le mātou sa walinga. E ale tau singa o lo atunu ma lo mātou. Tofi lea tua. Te i Efesos o ani lo mātou vai vai. Patasi lau fio i au teitai. Pale mia mal ka peneta. Konfita lai mal pale mene. Ai me se usui uma o ewa e te tofi mo li taita ina o lo atu. Ia maole loto maulalo. Maole loto atu i lau fio. Ia whaia lau ai me tonu. Wali manuia o tangata. Mātou te sanga te talo le atua. Sa moa i atu mamao. Lo tāpuai. Mangalu due puna wa. Mole manuia o lo atu le li ie. Mātou sanga te talo, te e whamanuia. Maolo lātou malos, whamanuia e tuso lo lātou so i fuatau tua. Lo lātou wafu le lingi, mō lau ngā luenga le li e ilo atunu, whamanuia lo mātou tua. Mātou sanga te talo, ia, we e si la fia lava singa o le nei vai aso, mo fuafuanga o lo atunu o lo fia ngai mai mātou. Watu i lau fio, e te tali e tuso so i fua te talo o tangata. E mātou whātua tuape ia te oe lava. E te tali e tuso o lo taimi. O mātou te talo ia lea li e talo whāpitoa. O mātou whanawiti. O le lumanai, si o mātou o tunu. So i fua ma le ola, te e pui pui. Aperila lo lātou so i fua mua mua. Mai lui tau o le nei vai taimi le li ie. Mātou sanga te talo le atua. Ia maua i lātou le poto. Le poto e mataua i lau, ia aua ne mimita. Ia tū mau i lo lātou finangara. E vivi i lau pio e whawha. O mātou talo talonga ia le ali ie. Le nei afi o mātou tau ma whainga. O atu lava i lau pio e whaiape i ailo finangalo alo. Ai aua lo mātou nau ta inga ta whataua nau. Mātou te talo ia le ali ie lo mātou watua. Atu lau fio whatasi ma te talo lilo le tangata lawai. Paia pe i ailo fina ngalo alo. Ailo i mātou le. E ono Iesu Keriso, lo mātou wali ima, lo mātou whaola, lo mātou te talo. Amen. La tātou tu e pese, le pese o saungi.
ai le whaia le launga i le ne whiawhi e pa whaelo e atu i le whawhamana malo le Isu Keriso le tātou ali le ngata ilu tātou ainga le ngata e whiunga i whaipule le tua matause e whapea fwoi o tātou ainga ilona o te lenga. E o le launga i le suafa mamalu o le atua le tama, le alo, o le ngangasa. Mawale matua e taitaina i tatou i le nei e whiafi. Mai le tusi na whaitawina. Ioane, Evangelia, Ioane ilona mataupu muamua. Te whao ngā ena le whai upu e se fulu wale whaa. Whai mamatua o le ne whiafi. Whapea le atoanga o le whai upu. O liu tino tangata le upu sa maufoi o ia mai tātou. Na mātou mata ilona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e toa tasi o le tamā. Ua tumu o ia i le alofa tu noa ma le whaamaoni. Ua liu tino tenakta le upu. Ua liu tino tangata le upu. Manatu au tu o le nei e whiawhi e tusa o le whaasinonga ale. Tiswhaita waso. O Iesu o le tātou whaola. O Iesu o le tātou whaola. Mātou oi le maliu le vai asa taluai. Le taunu o le maliu le fa mele le fesila le taita. O aina te lo le mele wa alu ia ile. Le wa maliu. Ya. Pe mai ai ai le tangata e. Le lo le me wa alu el maliu. Mai mau le taimi. Awa le meta u. Le maliu wa alu i le atua. O le maliu wa alu i le atua. Au tua atu o le whai unga ma le whamasinonga tonu o le atu. O le whiriwhiringa le nāle. Au ale mea tā ua. Ua mapu i le atu. E le to e tau whamatala ina le soifuanga o Iesu Keriso. Leo lo tala mau ili le au whai evangelia e maise lava i lana ngā luenga whaola. O lua afe mo na tupu tau sanga talu na liu tino le upu o le atua. Peo na moli mau ai o ane i le mata upu mua ma le whai upu mua. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua fo i le upu. O lona winga. O le atua lava ua liu tino tangata. Aisha, wa fio mai o soi fua whaetasi ma tangata. O ia o le atua alofa, ma le alofa muti vale. Nā te le tuua le tangata, le pale a lio na ngā ruenga, e whano i le angasala. O lona finangalo alofa le nā i le lalolangi, na ia whaia ai lona ato atoa, ma tu i aila na tangata e whai ma pale a li o na ngā ruanga. O lana tangata la te maa futa e whawawau. Le alofa whaola le nao le atua na liu tino tangata ai. Au mai ailo na alu pele to tasi. Whaola le lana langi nga sala. Aisea! O tātou te lalo te apolo. Wale ai, se pa ia, ma le mamalu o le atua sai, lana tangata. Ina uanga sala. Uanga sala le tangata na ia whaia. Wale ai so tātou wa miotonu. Wale ma whaia ai o no tātou whesa ngai ma le siri ese o le atua. Le atua pa ia, le atua mamalu,
o le na whaia le langi ma le larala. Le ma whai unu tātou sanga. O i tātou o tangata ua lo fia i le angasala. Le ala lea na liu tino ai le tangata le atua. Liu tino ai le upu a le atu. Peo na mōli mau ai ane. A wau o whaapea lava o na lofa mai o le atua i le lalorangi. O ia au mai ai lo nā ta li e tōtasi. Ina ia le whano tasi. Whatua tua ia te. A ia maua e ia e ola e whawawa. A sila ia i mōli mau manei ale au whaia vengalia e tofa. O lo mōli mau i le ato anga o le keriso manu malo. Itai a matamai ai le angelu whaailoia Maria le taupou. Eo ai le papatisonga. Pe on tātou whaitauina nei. Eo ai le ngā luenga whaola. Pa sa tauroina o ai le toe tu. O tātou i loa uma ona ngā luenga. Ala au whaewenga bia. Pita ia i le ese senga o lātou tala. Ia mātai o mā leku malupa. O loo wha mau ai le ātuanga o le ngā luenga whaola ke riso. Ia mātai o lo manino ai o Iesu o le Mesia. O le tama na wahalo ia e perfeta. O le tupo tangata i taia. Teleina whate tau ngā luenga. A mātai o. Ilan singa tele no whate tau. I le so tanga o Iesu. O ia o le iutaia. I le maaleko. O lo wha mau ai le tūlanga o le keliso na fio mai a vema au auna. A vema tangata e tau whaatino le finangalo le atu. E ia te ia le mana ma le pule whai ai wa venga. O ia o le au auna na tinga ina. Ia luka o lo manino ai o Iesu o le whaola o tangata uma. O le whaola mo le lalorangi atoa. E leo o manino le leia. E le na o tangata i utaia. Ai au fia i maita. E tae o Ioan. Lo yaila na whaamamafa o Iesu o le alo le atua. O ia lava o le atua. Pea ona iai le amatanga o le tusia ione. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua fo i le upu. O lona wingi. E tā ua ia. E ese eu ia na ese tusinga rau. Pai vengali. Ai pei e tūlanga ese ai le tusia ioane. Ai sea. O loo toe au mai ai le mautinoa i le tangata whaatua. E pei o tātou. Ai sea. O le atua a le au tātou ma. O le alo o le atua. O le upu o liu tino tangata. O le alofa tu no o le atua e afua. O le tusi le nei, ane nei tato nunga fato a tusi muli muli. I le va, o le valu lima i le Tuana'imato o le Mesia. Valu lima, anai le ipa se fulu mai. E winga ese tulanga e pei e unikai le ngā ruenga le nei a ione. Mua. Lo whama mawha ione le i tua o le keriso toi tu. O ia lava o le atua. Nona lua. I lana ngā luenga whaola le Mesia. O lo tau mia mai e tua ia tali tonu le tangata whaatua. Ma le lona tolu. O lo tele isi awa onga o lo ia. Peitai o lo au mai ai le mautino. I le tangata whaatua tai peo tātou. Le nei vai tau le tele o whawhitau. Pauale o le mea tu wele mautinoa. O leo lo tātou o li o Iesu Christ. O ia o le atu.
sila fo le tuse yon ia isi va venga I tonu na ele o mau isi tusi evangelia pe te inga pe o le fai poiponga I kana I kalileia e mai se foi le paulaina mai o la salo na ye woti o ele o mau ai te tonu le tusi le isi evangelia au lo fa matala au ili ili tusi le yon lona wingo le tusi yon o lo fa matala ma au mai ai le fa mafa ma le fa manatu I tangata ngasal ma le o tatu lava o tangata o le e ao na talitonu ma fa atua I le fa o le tanga o ta pena ina I le atua sa I le amatanga anga sala le tangata ia toi ta pena le fa o le tanga mo I tatu le atua na liu tinu tangata ona o le alofa ia I tatu sila lai I le nei malua afe tausanga dalu le na fa o le tanga ai lo tu mau pea yo ai nei aso voringa mai usi I lunga le alu lungo fengata o le se fa lo fan o le se alo o le se fa lo fan lo winga o le se fa lo fa o le tangia fo linga lo fa o le atua yo na tanga le lo langi nei vai tau tele yo me alo fa le atua e me se ale poto ma le tamao ai la le me utu poto ma le tamao ai nga wa mata yo na le man tua le atua o man natu al tangata I lona poto au mea uma o mea alofa le atua tu I le pule o le fofong le amatanga wa mata ona tumule na lolangi mea alofa le atua pule ile tangata wa mata na ngalo le pule ale atua amata na le isa mi ton oe pape nani yaso o le mi tonu o fa muli awa man mua man na ongo le tangata o puinga o le tangata tala mea na le wa vema fa fita uli o sone o lui tauna o lo fe ngai matangata o nei o na po o sili le lofa I le tupe ma le tangata ma lona tofi na ilo le ami o tonu o le atu o sili le manao I le tofi na ilo le ami o tonu o le toi mana o tele le manat fapito fia mau o lunga o le toi sa ili le fina ngalo talo ai se ai fapea moli mau paulo o le tia polo e le o tau I tatou le nei lalangi o tatou to I lalo le tia polo lo o tatou soifua I le soifuanga e onga ngā luenga le tia polo wa avea me alofa le atua le poto ma le tamaiga o le tofi ma le mamalu ma le pule na tuina mai wa aui mai el tia polo aui mai el tia polo e o ai a tatou to finga fai mataita tele na tatou fai a ina I le tia polo to ia lalo tatou tangata I le matau a ma le fia tau I masui I le mana e whaatupu ti ngā ie wa ita mai. I le so tātou langona. I le me whai so tātou malosi. I le me whai lava e o tātou o tangata whataua. A upenga. E ao na moli mau. E tusia paulo ia e feso. A wā tātou te le tau matangata. A oli sili, ma whai pule, ma li o le pouli uli o le nei lalolanga. A toa ma nganga le anga I mea o le langa. Le onga le nao le nei soi whanga. Pa le lalolangi to I lalo I le anga sala. To I lalo I le tia polo. Mai le whai ngofie, I nei vai tau, o lo to soi fua,
o tātou wola ai aisa. O mea whamata e whaingofia e ui mai ki apolo. O mea whamata e se whesoso ani alo lafi mai ai tua au wala li ki apolo. Talofa. O ngalo le tua na whaia mea uma. O i tātou o nā o ni au auna. O a mea tātou te whai i a vi i ai le tua. O a o ia e hona mea uma. O tono le whe au fo i lea i le nea whiafa. Ka luenga le peti nā le ti Apolo. Whaetama ia ai tātou. E le ai so tātou malosi. E tali atu ai. Te whainga tā e o mai. O nā o le upu na liu tino tangata. Le alo le atua. Pawa leo le tātou au penga. Pawa leo le tātou au penga. O le te talo ana pongi whaatua tua i le. Whaatua tua i lo na alo na maliu mo i tātou. Iau. Tāsa whina ngalo le atua mo i tātou le nea whia. O ne ngalo. O le alofa tu noa o le atua. E whaavavau mo tangata uma. O ai lava, pe i tai, pe i po whea. Le alofa tu noa o le atua. E mo i tātou uma. O dona lua. E whina ngalo le atua. I tātou whaia la nami o tonu. O e le whaarua ina le ami o tonu o le atua. Po whea lava e whatau nui nai. Po nei, po tai au, po a whea. E tau no ua lea mea tonu o le atua. Lona ui. E leise tātou whitwhiringa i lea mea tonu o le atua. A tātou ti ngā. Ona olu. Pupua ngā olu soifong. E tu maulu tātou whatua tua. Aisa. Le tua lava. Nā te sila fia o tau ti ngā mo tātou mawhianga. Lui tau tei o lalangi. O tangata o le anga sala. Onga lui tau o ne yaso pe un tau. Ai maise le vea i matai tai e onga a fianga. A wao whai unga e whai e tai tai. E le ma whai ona e toi fo i ei. O lona ui, tā ua e tau sisi o le ami o tonu o le atu. So si tai. A le lona tō. Ana o Yesu Keriso e me whai ai ono tātou tau mo le ami o tonu. E oe, i tātou lava o tangata, o i tātou o tangata anga sala, a wana o le toto o Yesu Keriso o tau ami o tonu ina ai i tātou. E ala lea e tātou te whaatua tua ai i le atua. Wana o ia lava, tātou whaola tāna. Wana o le suafa o Yesu Keriso, o ia o lo tātou whaola tanga. O lo tātou wola whaavavau. Amene. O la tātou pi pese whai uele nei sauninga.
au mai nel tatou tapu inga e mule atu le ngang whaakutai tatou ainga lotu le ne fiaf ai ule whaamalolo si mai ia awale tatou Fonotatalo au tai atu ia i lau lainga masina lupe ia mo le sosoani mai ia i le whainga lotu le ne fiaf e whapena fui au tai atu le tatou ainga ia mo tatou pese matango fia i le pe au le ne fiaf tatou tatalo kamenuia mai ane le matou ngā luenga tau mawhai le li ilo matou tua matou whaamoe moe atu i lo wanganga te i whaamatala lilo au a whionga pa ia a le nea fiafi le li ie matou tatalo lo manuia ma lo file mu a meise le alofa tulutu o la ufio lo matou tua e lofa sidi ese o e lo matou tua le mafutanga lilo ma lo wanganga pa ia tuli loa pe i mātou le mafutanga ma lo walo i Yesu Keriso nei se iau i le whawawau la. Amen. Wan famoe moe o le nea fiafi. A o le ngofu o le tatou ainga o le whatuatua i le ATUA SAMOA watasi. Le fiafi nei tu manu e le tu longolongo. O lea wa sisi le atumua o le fiafi nei. Wa mamoli fo i la au i fonga. O le tau longolongo o lausunga le taitai le nea fiafi. Che wa malia le whaalo alo. O ia o suliva ai o le atua le nea fiafi. A walu tatou vata puia ma lo tatou matai sili o lang. Ua whafafonga le tatou wainga. Se mea ina manai o le upu fola le atua. Ma lor ta pena. Whaavitai sa unoa. Ma lele le nea fiafi o le feau tau moli. Wa le ua liu tino tangata lo tatou wainga. Wale nei fiafi ma le upu fola le atua. Ma lo ta pena ma tau tele selu atu. A o le anganga o le whaavitai tele lava mo le nei fiafi. O le tatalo le tatou wainga ia whaamanuia le atua lau sunga le edi whaipule. Lau sunga le taitai o le nei fiafi. Ia utu pupu ina fulo le sengaula. A wale atua mo lon fingalo i lau sunga le edi awao. Awale nei fiafi maua to fafa le tua awale va amareipo le tala lei ia awale to vala wina i lungo pule la ai lo tatu atunu ia o se tala le nei fiafi anga le mai le tua lo tatu wainga ia malo le afio mai matala mai au lo tatu wainga samonei ma tunu ma ia le ufta maua o tatu fatasi mo ia malo faftai malo foide afio mai mtala mai au ia wa lo tutele ai fo de tatou taitai ma la fionga le fongutalai ma la sau fainga fai pule ia wa lo tau lau fon fia le fia ia wa le tatou fambe moi ia o se tala le fia o le ala sau ni mai le tatou malua fia ia la sunga taitai ia fa manuia le atua e le sau te tusi le fia ma le nganga fa lalo
Matai. Ya. Na o fetara yatu le moenga e tusa maltatu yatu. Ya aene umai lava le nganga whaktai langa lewa li kia whanua le tātou pōwhia. O pōner pōwhia. Ana o le tua wā le tātou Fonotatalo. Ua tātou mafuta mo tātou ainga polo mangafa i Samoa nei. Ia mai se foi o tātou ainga polo mangafa malanga mau mai pafu. O le whaftai ai le lofa malanga leo le tua ia over ni lao tāua mātou ke whawhelo i tuai. Pa ia malu maulunga o tātou ainga umalava malanga mamau mai pafu. O le umau le whiawhine, o le tātou te whatasi ia male teu o loa le tātou ainga mai Sydney. Mas tātou patpateri. Perenise ia male sui mai le Member City angone. Ia, se kukurai whasi ke ule lo aku o rua nanga o. Tātou sui a tātou ainga i Sydney. O le minister tupe, mala le minister langolango tupe. Welcome home. Ia, lo tātou whatasi fo i male sui to tasi male motu Alaska. Motu lo tawhele aisa i te miuma. E lo le aisa fo e lau whasaina o le snow mo ia. Ia foa, i di maua, tau tai o pue. Mas tātou patpateri. Tātou whatasi malanga mau mai lava ne fiafi ia o tātou mafuta. Ia, ne iau le maua le fio mai o tātou a inga lefto a tātou mafuta mai. Can you introduce yourself, please? E pena whai lau mai po ina isi le fia le tātou a inga. Kai o leke fio mai o fale adidi leke kako sawinga. Ia whakakai fo lewa fio mai vaisingango. Eoi, vaisingango kasi ma le dua maki ale maki e kuau. Whakai ko keo mai la uka pungi le skala. Ale la koe kala. Koe kala ngi lava langa leu ko ua fio mai. Ia, kako whakasi fo i ma leu ia li ia walpa ia o mari koka o papa. Ia mai se fo i leu moenga ma. Leu moenga ma o kako ainga mai. Ioi, kere leo sa makau. O ia falpalu soli mari. Ia me manangapa. Le waka ko ke whakasi malpai o la inkaulangi a ngasa marko o li o panga. Malu le faaleaiga. Ia, kai ngange le paia ia vai kele ngomela kono. Kako whaipure le la. Ia, e peo le nganga ngange fiafi. To all our families and friends, thank you very much for coming. O le Aso Lulu umalava. E whaia ia kako whongakalo every Wednesday. Whai le kako fasting i le aso ngafua. Whai le kako whongakalo le Aso Lulu. Ia koe fasting ma le aso waleile. Ia o le ko manga le ngā. O ngā o lo mako mawai le malo si anga o lo wha wai per kako ngā lena. Ai whai lo ko wafia mai kako mafuka. Ngai fiaf, whapela si kala. Ia, la mai kako me ai e. Whai kako early dinner. Ian kako ka Aperila.
Ya, bailo, aku kako ngasih masangi.